Haimena je hegî ma i a zi zene Awang Riame zai nemai keramkeu hezie 23 kum 2022 kamai hegî gu Zeme News ma nsa ze i ne Zeme kune haimena hangge lia gai dai ra de lei. Manipur ge Manipur gu security force policeme ramme ne aize drugs tewbe zai drugs zuame je nîmbe gu major operation bambe ge Manipur ge nemai ge du Moreh gene heleumpui dagene drugs tew ze kameneube kero kg 2 ze gram 700 riâ nîm dau de lei ze kacheu lei. Officialme ne sa ze aipaupui ze drugs tew ze kameneube sabun kaibe bung soap case kacheube ge 65 ge drugs ze ngi gai lu ze laleu lei, zai chize kg ze kg 2 ze gram 700 riâ gu lei ze kacheu lei. Zai marasam paume ne sa ze pe zi ze Neikoneng Kongsai Nengboi lei ze kacheu lei, zai pa tingkum ze kum 26 kau rei lei ze sa lei. Moreh ge aipaupui bambe ki ge The Narcotics Cell Team B me bau ne pe ki ge raid tew wang ze peu wang dege aipaupui ze pakpat ti de lei ze sa lei. Kagene pe ki lung ramme peu kam gai dege soap case 65 ge drugs kg 2 ze gram 700 ngi gai lube policeme ne ngaudau de lei ze kacheu lei. Aipaube ndeu ge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne lei ze pe gu Twitter ge raw gai ze Moreh kau heleumpui Neikoneng Kongsai Nengboi kacheube pui pe tingkum 26 kau dagene sabun kaibe bung soap case kacheube 65 lung ge drugs ngi gai lu ze pe gu kg ze kg 2 ze gram 700 riâ ngaudau de lei ze pa ne Twitter ge du raw gai de lei. Aize tâ makbe, tâ yi makbe, tâ siabe tewbe kau drugs tew ze kameneube zuabe zai kêda kêdabe tâ siabe tewbe kau ramme â melui labe chang gu lei kau tewbe i sie dega kedeirei ge bam leine mirasam ze zai melui ze ngau kam gu lei chipau ziegene anui haimena aigumbe tâtewme ra hangge Zeme News ma nsa lam gene rangkia gai kedai de lei. Zai Tripura Dhalai District kacheube ge Border Security Force kau BSF me mina hangkat pe gu gimi ne pa pe gu duty tewbe gimi ne perunne pechu kap lu ze chai di de lei ze kacheu lei. Aize Dhalai District ge penui gu headquarter gate tai gene BSF kau Border Security Force kau duty tewbe kau, pa duty tewbe pe gu gimi ne perunne pechu kap lu ze chai di de lei kau tewbe ziene pa perunne pechu kap mei kacheube ze mâ du chim lei kagene mâ ga involvement bam a num tew lei chipau ziegene kaneube samramme tat ze bam lamui lei ze sa lei. Zai Russiame ne Ukraine kedei Donbas City kacheube nai Southern Ukraine kacheube ze full control tei ra hangge penui ne plan tew ze lamui lei ze sa lei. Zai aize penui ne control tei kam lu ze Ukraine kedei Donbas City benai Southern Ukraine kacheube ze Russia kedei chang de ra hangge tew ra hangge plan tew ze lamui lei ze sa lei. Aige Donbas City benai Southern Ukraine kacheube ge Ukraine sipaime ramme zai civilianme ramme chuna â mâ du penui sui tewpat lak ti ze lamui lei. Tewbe sie dega Russia sipaime ramme ne aize Donbas City benai Southern Ukraine kacheube ze rauna tew kam de lei zai full control Russiame ne tei la lei ze kacheu lei. Zai Russia Defence Ministry ne sa ze Ukraine kedei gu gimi kai kanduibe zai missile bomb ramme kahereibe kero ramme kai kanduibe 58 Russiame ne mai kat gene tew nsia ni de lei ze sa lei. Aize Ukraine kedeime gu military equipment kahereibe mero ramme kai kanduibe bam Russiame ne tew nsia nibe ge Russia mâ penui sui ze la lau de lei acheu leu se du Ukraine kedei mâ penui lung ngai lak la lau lei kacheube ze i ne Zeme News ma nsa lam gene nangnui haimena ze rang gai kedai de lei. Aigene namai hegî gu Zeme News ma nsa loi gai de lei, nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena ze tuâ de lei. Kanggia ze share, like, zai subscribe tew gai ra hangge haimena ze kiam gai kedai de lei.